Nisim 29, July 2026. Houbung intin vilna. Tuna lha keiho kachang uvin, coffee ko te arrangement iti hin kibol chai tai. By conduct toh thupi tohna ding hin lang hi, chair secretary lang ho hi in, mipa ho hi in, chua hi chapang alungnung a imut soh kitol chem ho loi tohna ding hi in, ahen jep ho loi tohna ding hi in, arrangement iti hin kibol tai. Arrangement finish. Lhangpi a hi Group F, Zion Veng ho hi mi 70 vel kiti khom doh a, 70 seat capacity dia kigong hi. Paisa keiho khu sanga katam joh uve. Arrangement, arranger director kei. Sound fit, keyboard fit, arrangement fit. La kasa got lhon in, len lhum kei in kati kithing in. Ale, taima kakikhat doh lhon a la sa dinga kigol lhon chu. Kaloi pan guitar pek in la kasah lhon chu, kati kithing le lhon chu kabo keh di chan hin. Hiche hin khodan chu tuni jong chu ni lhum kei in, nilhah thupi chan ding, kichang kahi kan gel doh phat le. Kalungthim a chun, kisun lou na lou le hiti hin, ni lhum kei chun, kaphat chesa chu hung kilang doh kit ahile. Hahsa kasa mama jeng in, body a ti tiu la tuina ding um thei, atui ding na um thei lou ding kamu in. Ni lhum kei chun natonga kache le, ipi ti hitam, lhatna hung hi hat dehset ham. Ale kei mitmu ham kahepon, ni lhum kei chun lunghanna ding an si kakimu kit in. Hoiche jongle, kilhasam lheh jongle, Pathen in hitobang phat chan ho eipeh thei kagel a le vangpha kisa in. Ajeh chu ve in mihem tamtah, tuin imu soh kei uvin khopi sunga jong, Pathen kouna ti mai tau tin, dahginna japhalou, Pathen vahchoi la alunga jong ngainomna lungthim neilou mihem tamtah aum in na. Tunin intin vilna ho jong hi anom mama jeng a dia chulai insunga dinga kei thupi gachan ding kagel a le. Ulen hi mi aumlou jong asei ahile, tuisel a sei thei hin, ama le Pu Khaipao tobanga thusei thei hin, eimi sunga kivang hi. Lai insunga ei thupi gachan ding kagel ahile, kakisonglal mama jeng in hijongle, kalunga um jing khat chu, kahin seidoh nom in. Tujan a hi thu tamtah sei ding kahung kigong pon. Kasei nom chu hile, kala sem khat na, Noplai Nikho ti la kasem hi. Hiche thupi hi, Kei beh hi kasemna lou hi, mi koma sei dong ahi ti kakigon gon jing. Ahivanga chu, seina ding mun chu akinei deh pon. Hijongle, tunin hiche thupi a gasei ding kati a hijongle, athupi abul, ipi ham, a main topic jong chu kagel hahsa chu, ipi ti kisei le, kisei to thei dem ti kagel le, kei a kon chu imacha um thei pon, ahivanga chun, kalungthim a hin, mihem hinan tuni eiho intin vilna hin, khangdong chapang hong tamtah um in, minu mipa tamtah um uvin. Kitilkhou theina ding chun, nikhat teng le ti hi, thupi hi mangcha kasei nom, ahivang chu achaina lang le, kin lang le hin. La a hi kahung lel u kit hin, ala jong kasadoh nom in na. Hiche nikhat teng le ti thupi hi ajou lang le hin hung lut inte hijongle, ikitilkhou theina diuvin Bible chang khat ana pansa utin. First Timothy bung 4, chang 8 na hin. Kei hi chapang ja kahi vang kamit hi imacha mu lou hitan. Isam jong kichai ta, ei jong kiteh mong mong ta. Naote ho jong hangai, phaten na ngai uvin lang o. Kei history jong, kei hinkho thusim jong kahin sei ding hin. Nanu jong ja mai thei, nali jong soh mai thei hin. Tahsa lam thil kisin hi phatchomna themcha khatcha ahi. Pathen ngaisahna lama kisin hi ima jousea phatna ahi. Ajeh chu hichu tu hinkho a dinga jong, khonunga hinkho a dinga jong, thutih uma ahi. Athutheng simna Pathen phatthei boh piu hen lang. Amen. Tahsa lam thil kisin hi phatchomna themcha khat, themcha bou ahi tina. Tuni a mihem jouse hin ingaito uva, iboipiu hi. Tonsot a ding sanga mi jouse hi iboinau hi tahsa lam a ding hin na. Minu mipa ten jong, ithou a pat a imut chan u, isei u, ibol u, itoh jouseu hi, ichate khankho ding. 11, 12 ho kahin sim lai hin, lai khomoi hin kaum in. Kaloi ho vang chu bus a nomtah a rei bana kakai lai hin, che jiu hin. Kei vang chu le, chuchu hilou hin. Keng a kache nilhah lang, jingkah le hin, lamlui lang a sese song ji kavet pa. Nilhah lang le, sah lang a sese, lamsah lang a sese kahin vet pa ta chu, mi thil ji ho kahin vetna, hita kahung kiham bol le, song ji ho jong. Pathen jal a tua hi eiding kihinso na hung hi na. Atia hiche kahin jih a chu khatvei hepa Thangin kasumil thei lou hin. Pathen in lolhin eipen lang, kalolhin nikho lou khatvei beh houlimna kati hin. Ama hi, kei dang mentor hi, eitilkhou jing hin. Boi hitia, khut a najih sang chu computer in bol tong u atin. Hiche chu kihelou hin naipa. Khatvei logo khat kabol lhon le, ipi ti kaprint lhon ta, peh 16 pha logo khat sese. Sadar hi sa song kajihna. Hiche chu hin, hiti chun eijong, ipi ham tahsa lama, thanopna ho, lunglutna ho inei jal a, panlahna ho chu Pathen in. Tuni a hi kihinsona ding le ama lam, ipi ham, Pathen in ama toh kipol theina lampi eikomupi hin. Ibanga chu tuni in, insunga jong eiho jouse, minu mipa te ho jong, hiche lai muna, Pathen thu a kimancha hi intin vilna hi, mi lhomcha hijongle, phatsah kalsong jing thei ho hina, nikhat le aga hung um ding ahi. Itaonau hi athon hilou ding ahi. Hiche a nahon, ipi ham, kei jong ka-ot tah chu, phaten a kum lhung keiya, intin vilna ineina hoa jong, absent hila pan le ho hi, pachat um mama nahiuvin. Tahsa lama jong hitia, lolhinna dinga hi thohhat, chujongle phat jong pe ngaiyin, chujongle umchan khanchan jong thip ngaiyin. Tuni mi tampin thipna tamtah aneiyin, ahivanga ju le sa akichaiya hinkho molin mi tampi um in na. Tuni khangdong te ho lekha sim hon jong, Pathen nahet uva, lekha phatea nasim uva ahile, nikhat tengle, nangho jong, mi lolhing nahung hi diu ahi. Pathen kagel jin, insunga Pathen, khangdong Pathen hepuma hinkho mang ho hi nu le pa ding expenditure 50% hi, kimaina jou ti hi kamu chen in na. Ajeh chu igamsunga tunin, setna jong i-angsunga dimset ta. Pathen a kona, lhahmangna thei thil tamtah igamsunga um tan ahile. Hiche lai hin khangdong te ho, nu le pa te hon kineppi tah a, lekha simsah uva, ahiloule thil toh le thampi vang uva hi amaho hi, eiho gelkhel ama hi mi ching le them hitauvin. Hiche a hi ihet louva jong ichate khat chu khamna thei a kibol a na, hinkho mang mi tampi um tai ti hi igamsunga kimu in. Tun ka gari tol ho kave jin ahile, gari tol kiti chu akikap lou umlou na, adon lou lou ne lou umlou. Abol a chu jingkah nilhah a, chuchu hi jing. Kagel in hile gamsunga hi, nikhat teng le khangdong pul hi hung um ding kamu na. Chu a lainat um tah ahin, tunin, nu le pa te ho jouse jong tahsa lama, insunga dinga pan ilah bang, lhagao lama pan la kit un tin. Tunia eiho in, hiche laiya tahsa lama dinga, i Bible a mu bang uva chu pan ilahna ho, theitop soh eihon, hinkho masang ding igel ho hi neocha hi vang lhagao lama, Pathen in eiho dinga, eikoipeh thil lentah ahin na. Tunin, lhagao lama ipan lahna ho hi, lei le mong aga imu uvin na. Pathen lunglhaina jong ihiuvin, Pathen jal a tunia lolhinna tamtah imu ahitai. Hiche jong hi, lei lama eihon in, tupna, ahilouleh thil tamtah igel sang uva jong chu Pathen lunglhaina hinkho iman uva, Pathen natohna thanopna ho, mi taopi ham, tilkhouna ham, thilpha bolna ham, hiche ho inei jal uva chu Pathen in insung uva hi, ama lunglhaina jal a chu, lolhinna jong eipeh thei u ahi ti chu kasei nom in, chubana jong setna a kon u eivengdoh uvin, chule mi ngailut le mi ja jong ichang uve ti kasei nom in ahi. Chubanin jong, hiche keu chu hilou, tonsot gam a ama toh goulo khom dinga Pathen in eiho hi acha eisimna bana uva eideilhen u ahin, Reverend Thanggolet in ana seiyin, lei lama mihem tampin nopna hi ahol uve ti chu. Ahivangin amu chu vana meilhang tabang ahi tina. Hiche meilhang chu chomlou kah kitol mong jeng ahi. Hinla eiho tunia, lei lama insung ding igelnau chungchon a Pathen natohna phat ipeh ho, gentheina hahsatna toh ho hin, nikhat teng le, lei lama jong hamphatna, tonsot gam a jong nopsahna chan gei eipeh diu ahi ti chu kahin sei nom in ahi. Tuhin, kasei ma bangin, tahsa lama kitilkhouna diuvin, nikhat teng le kalolhin ding ahi, nikhat teng le kacha hiche hi ding ahi, tia pan ilah bang lhagao lama jong, eiho jong Pathen thu a, tunia mun tamtah Pathen na gatong jou hijongleu hen, thilpha bolna, ahilou ahile mi tilkhouna, hitia pan ilah ho uva ahile, hiche a kona Pathen in eiho jouse hi, nikhat teng le lolhinna insunga eilhut diu ahi ti hi, kinem lou pou te chu kahin sei nom in tin, khopi le kichai jeng. Houna ho jong nikhat le kichai ding na. Leiset chunga imacha permanent umpoi na. Pathen mi ngailutna kachan hi kalung oisel e ti hi. Hiche kahung kilhamon ahi na. Kalungthim a chu ken jong hou ding kadei chu. Minthan ding kadei thil tamtah. Iloi igol nei le ngai ki-otcha chu na. Ahivanga leiset a ipi nei jongleng tonsot na ding imacha umpoi. Amen. Thil jouse nikhat teng le hung bei ding na, ithupi a kasei uva. Tua, abul a sei ho, nikhat teng le iti ho jouse hi hung bei soh kei ding, Pathen mi ngailutna vang tonsot na mang lou ding. Hiche hi kachan kha hi o, kahampha tange e. Pathen in kei mihem hi jal a, hibanga eilungsetna, ahuhhingna thupha eipeh hi, iti ham a hampha kahi tam na. Tuni u le naote ho jouse, lei lama vang, nikhat teng le kalolhin ding ahi tia jong ikinep diu ahi, ilolhin lou mai thei na. Ingailut pen ijin jong eidalhah diu. Ikinepna pen, insunga eitilkhou ding, eipahcha ding ti hon jong eipahcha lou mai thei na. Leiset a hi, hiche nikhat teng le kahung hi ding ahi, hichan kalhun ding ahi tia thilgon tamtah inei diu, hiche jouse jong chu ahivanga bang, mang soh kei ding ahi na. Amang lou ding, tonsotna, hinna, Pathen in eilhatdoh nau thu hi, eiho jousen lunggil tah in phaten ngaito utin, lung-oi u hite, ti hi kasei nom ahi. Pathen jal chun muntin akipha in na. Nungah melhoi jong kimu, mi bolthei jong kimu, mi haosa jong kimu, hiche jouse chu igel a hile, otchan a kidim chu na. Ei bang hi, kapen a pat a kei hi Boijang hoi ati hi koiman sei kha lou chu. Toh lou pia. Koiman na melhoi ti um kha lou, um le an khat beh beh kha ni asah nom nalai. Tuchan a hi, nahoi momo toh ti chu niseh a kaja ahi chu. Ahivanga chu na. Hiche melhoina jong chu hung chul ding ahi na. Achul thei lou, Christan eingailutna vang hi, tonsotna mang lou ding ahi. U le naote ho jouse tunin, eiho jouse lungvin gel u hitin. Tuni a, isopin, Insung mite, ingailut tah hon jong eidalhah diu, inei inga hon eidalhah diu na. Adeh a iveuvin, tu dinmun a Assam gam a twilet na mihem hi alakh a sim gentheina thoh a, nei le nga kum sotah a khol ho na. Twi in asuhchat veipi gam kei a, tua chenna ding, gihna ding helou mihem tampi um. Hichu hi gel a eiho hi mi hampha chungnung ihiuve. Christan eilungset nau acha eisah uvin na. Amen. Hitobang changkhai hi vangpha uve. Pathen in ibonchauvin phatthei boh piu hen lang. Amen. Hiche ka la sem hi hin sadoh ing kating. Ka sem ahin, kei jong kum khat jen jen hi ka lunga Pathen in eihoupi na hi na. Lei le ma chu gel a hi ilhase thou hin. Mi chan kipha lou, kipha jou lou, hijongle, ilunga gel a chu, dei ngan, tup ngan, hi nom na ngan, hijongle, hicho jouse sanga chu, Pathen in ei dinga agon chu, tonsot gam nom. Hichu Pathen in eigonpi u ahin, tunin u le naote ho jouse, hiche nikhat teng le, ti thupi mangcha kahin sei ma bangin. Nikhat teng le, tahsa hinan ilungtup u guilhung kate u hitin na. Lhagao lama jong, nikhat teng le, insung kikimsel a Pakai angsung lhung kimsoh kei in kigong u hite. Ti chu achaina kahin sei nom hitin, noplai nikho hung bei ding ti Pathen loupina in sang e. Khat cha vot hi vet te. Ka nervous behseh in ka dang mo got ko jing e. Ipi ka ni lo ham. Noplai nikho jong hung bei ding, hatlai nikho jong hung bei loi jing ding. Gol ngai jong hung bei ding, puldou lai nikho jong hung bei jing ding. Hinla ka Pakai ngailutna vang mang talou ding, tonsot geija ngailutna bukim ka chan kei ding, aloupi in ka lung a hei nge se. Lei le gou, sum le pai ho le melhoi lai jong pah bangin chun ling te. Chihna le themna sangtah jong mitphat kah louvin hung mang loi jing te. Singsung kimano len lai ni, lungkhat a vabang len kho lai nikho. Gol ngai tulouva len lai ni, situi bangin hung lou mang loi jing te. Hinla ka Pakai ngailutna vang mang talou ding, tonsot geija ngailutna bukim ka chan kei ding, aloupi in ka lung a hei nge se. Hinkho hi abang jing hilou, lungthim somai mel jong kim taponte. Ingai ilhahlel pen ho jong, thinan gibang in eikhen tauvinte. Hinkho tui mei le phacha bang, inei lai sung hin sopite, kingailou Pakai ding lam chu, holin del jing u hite. Hinla ka Pakai ngailutna vang mang talou ding, tonsot geija ngailutna bukim kachan kei ding, alou